Tapu ki he ʻOtua Māfimafi. Tapu kia Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu kia Kuini Nanasipauʻu, ko e Kuini ʻofeina ʻo Tonga. Tapu kia Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala mo e Fale ʻAlo. Tapu kia Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu ki he houʻeiki nōpele ʻo e fonua. Tapu mo e kau fakaleʻo ʻo e Fale Siu. Tapu ki he ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea mo e houʻeiki fakafofonga. Tapu ki he kau Palēmia mālōlō, Tokoni Palēmia mo e houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti ʻa e Puleʻanga ʻo ʻEne ʻAfio. Tapu ki he ongo Kōvana mo e kau fakafofonga puleʻanga. Tapu ki he ʻEiki Katinali, Faifekau Fakatuʻi mo e kau fakaʻolunga ʻo Tonga. Tapu ki he kau fakafofonga ʻo e ngaahi puleʻanga muli. Pea tapu ki he Tonga kotoa ʻi he ʻotu Tonga ni, pea mo tuʻapuleʻanga foki. Tala mo aofaki e fakatapu, kae fakahoko atu ʻa e pōpoaki talamonū ko eni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Tonga, ʻi he toupili mai ʻene tauhi, pea tau kau ai he aʻu ki he ngataʻanga ʻo e taʻu 2021. ʻOku ʻikai puli ʻa e ngaahi faingataʻa ʻo e vahafolau kuo tau foua, kae mālō kuo tau lākai e houfonua, pea tau lūsia ki taulanga. Ko e mataʻikoloa ʻa Tonga, ʻa e kei toka lingolingo ʻa e melino, he ko e koloa maʻungataʻa he māmani felo mo fafo ʻoku tau ʻi ai. Ko hono fungani, ko e kei lākoifio lelei ʻa ʻEna ʻAfifio, Kingi Tupou Ono mo Kuini Nanasipauʻu, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakafetaʻi he kei fakalaumālie ʻa e houʻeiki mo haʻa tauhi fonua. Pea tauange ʻoku tokamālie pē ʻa homou ngaahi fale takitaha ʻi he tapa kehekehe ʻo Tonga ʻoku mou ʻi ai, pea mo e ʻotu muli na foki. Moʻoni ko hotau tauhi pē ʻa Sihova, pea ʻoku tau koloaʻia ai. ʻI he fakaʻosinga ko eni ʻo e taʻu, ʻoku tau houngaʻia koeʻuhi ko ʻetau moʻui mo hono ngaahi tāpuaki. Tāpuaki ʻo ʻetau kei kau mo hotau ngaahi fāmili, ʻetau kei kau mo hotau kaungāmeʻa, kaungāʻapi, kaungālotu, mo e kaungā fononga. ʻIkai ko ia pē, ka ko e faingamālie ke fakatatafe ʻa e puputuʻu mo e ngaahi mafasia ʻoku haʻu mo e ngafa kehekehe kuo tau feia. Ka tau maʻalali mo fiefia ʻa e mana moʻui kuo tau taʻimālie ai. ʻI heʻetau kautaha ke fakamāʻopoʻopo ʻetau fononga, ʻoku tau vēkeveke ke kau ki he ngaahi maʻuʻanga kelesi mo hono ngaahi ouau. ʻOku tau hiki feilaulau mo hotau ngaahi ʻōlita fakafāmili, ka ʻoku ou tapou atu ke tau manatua ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke nau fakataha koeʻuhi ko e Kōviti-19 pea mo hono fakangatangata. Kae ʻumaʻā e ngaahi loto fale kuo mole ʻa e taha ia naʻe fai ki ai e falala. ʻOku tau manatua siʻotau ngaahi kupu ne nau tatau mai ʻo hifo ki ʻuta he folau ʻo e 2021. Ki he ngaahi fāmili ko eni, tau lotu pē mo tauange ke fai homou fakanonga mo e fakamalumalu ʻe Sihova. ʻOku tau fakafetaʻi he fakataulama ʻa e kau taki lotu ʻo kei lotua mo hūfia hotau fonua ni mo e kakai. Ko e tāpuaki lahi ia. ʻOku kei fakaʻakilotoa kitautolu ʻe he Kōviti-19, pea kuo kamata ke mafola mo e ʻOmikuloni ʻi hotau potu tahi ni. ʻOku mahuʻinga ke tau fakaʻehiʻehi, pea tau tali e faleʻi ʻa e Potungāue, kau he huhu maluʻi, pea pouaki ʻetau lotu. Tau lotu mo ngāue, kae lele ʻi matangi ʻetau folau. Tau ako mei heʻetau tōnounou, houngaʻia he ngaahi faingamālie, pea oʻi hotau loto ke mahuʻinga mo fiemālie he meʻa ʻoku tau maʻu. Fakamālō lahi atu ki he kakai kotoa e fonua, koeʻuhi ko hoʻomou maʻu ʻa e loto lahi ke matatali e ngaahi pole kehekehe ʻo e moʻui. Fungani hake, fakamālō lahi atu he ngaahi lavameʻa he tapa kehekehe neongo ʻene tuʻutuʻu taufa. Fakamālō ki hotau faʻahinga ne feilaulau e ivi mo e taimi ke fuesia hotau ngaahi fatongia. Ko hotau niʻihi ne līʻoa ʻenau moʻui koeʻuhi ko e lelei maʻa e fonua mo e kakai. Pea ko hotau tokolahi, ko hotau lave eni ke fetākinima, ke tau ngāue fakataha mo e kaungā fononga neongo ʻa e fetōʻaki mo e kehekehe. Ko e loto mateakiʻi fonua ia ʻoku tau polepole ai. Pea kapau ʻoku tau fiefia ai, huanoa ʻa e hōifua mai ʻa e ʻOtua mei ʻitāniti. Fakamālō he lava lelei ʻetau fili Fale Alea, pea fakahoko melino foki. Fakafetaʻi ʻi he falala kuo mou fakakoloa ʻaki kimautolu ke hoko ko hoʻomou kau sevāniti. ʻOku mau kole hoʻomou poupou mo e lotu, ʻoku mau tukupā ke fakahoko homau lelei taha ʻi he kau mai ʻa e ʻOtua. Kuo lava lelei mo ʻetau tohi kakai fakafonua, pea ko e ngāue lahi mo mahuʻinga eni ʻoku ne fakamāʻopoʻopo hotau tokolahi, pea mo fakahā mai ai hotau ivi fakalūkufua, pea fakaʻilongaʻi mai ai ʻa e ngaahi tafaʻaki ʻoku tonu ke tokonia. ʻI he teu ke tau laka ki he taʻu foʻou na, ʻoku ou fakatauange ke mou ʻunuʻunu mai ke tau vakavaka taha, kae matangi mālie ʻetau folau. Tau piki ki he faʻunga malu ʻo e fonua kuo teʻeki ke tau tulungia ai. He ko hotau angi ia mei taumuʻa. Tama Tonga, tuʻu ʻo ngāue, ho koloa ke fakamonū. Ko hota ngafa fatongia ia, tama Tonga, ke ʻoua naʻa ngalo ʻa e liʻekina mo e tukuhāusia, ke tokangaʻi mo tauhi e kakai ʻo e fonua, ke nau moʻui lelei, pea nau ako lelei. Tokonia ke nau malu, ke ʻi ai haʻanau maʻuʻanga moʻui, ke nau ngāue fiefia mo nofo melino. ʻOku ou fakafetaʻi he enginaki ʻa e folofola, ke tofa e hala fononga ki he kahaʻu. Meia Luke 17 veesi 10. Pehē foki mo kimoutolu, neongo kuo mou fai kotoa pē ʻa e ngaahi meʻa naʻe tuʻutuʻuni atu, ka mou pehē, Ko e kau tamaioʻeiki taʻeʻaonga pē kimautolu, kuo mau fai pē ʻa e meʻa naʻe totonu ke mau fai. ʻI he laumālie ko ia ʻoku ou talamonū ki he Hau ʻo e fonua mo hono fale, pea kiate kimoutolu kotoa pē kakai ʻo e fonua, mo siʻomou ngaahi fāmili he ʻotu Tonga ni, mo tuʻapuleʻanga foki, pea kau ai ʻa e ʻaunofo mo e vūlangi ʻi hotau fonua ni. Tau maʻalali mo fiefia ʻa e taʻu kuo tau lākai, pea tauange ke tau tali ʻa e 2022 mo e loto hangamālie, pea ʻinasi foki ʻi hono ngaahi kelesi faifio. Ke monūʻia ai pē ʻa e ʻalunga hotau fonua, pea kei tolonga ai pē ʻa Tonga ʻo tuʻuloa. ʻOku ou ʻofa lahi atu, mo e loto fakaʻapaʻapa moʻoni.